My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Yohane Mutu 15. Yohane Mutu 15. Diamba werenga verse 9. Mpesa ndi nthambi zake. Mpesa ndi nthambi zake. Koma kuti simfike bwino mwina ndiyambirebe pa verse 1 Yohane chapter 15 tsamba 117 chipangano chatsopano mpesa ndi nthambi zake. Ine ndine mpesa weniweni ndipo Atate wanga ndiye wam'munda. Nthambi iliyonse mwa ine yosabala chipatso ayichotsa, ndi iliyonse yakubala chipatso ayisadza kuti ikabale chipatso chochuluka. Mwakhala okonzeka tsopano inu chifukwa cha mawu amene ndalankhula ndinu. Khalani mwa ine ndine mwa inu, monga nthambi singathe kubala chipatso payokha ngati sikhala mwa mpesa, motere mulibe inunso ngati simukhala mwa ine. Ine ndine mpesa, inu ndi nthambi zake. Wakukhala mwa ine ndine mwa iye, ameneyo abala chipatso chambiri, pakuti kopanda ine simungathe kuchita kanthu. Ngati wina sakhala mwa ine, watayika kunja monga nthambi nafota, ndipo azisonkhanitsa nazitaya ku moto nazitentha. Ngati mukhala mwa ine ndi mawu anga akhala mwa inu, pemphani chimene chilichonse muchifuna ndipo chidzichitika kwa inu. Mwa ichi alemekezedwa Atate wanga, kuti mubale chipatso chambiri. Ndipo mudzakhala akuphunzira anga, monga momwe Atate wandikonda ine, inenso ndakonda inu. Khalani mchikondi changa. Ngati musunga malamulo anga, mudzakhala mchikondi changa, monga ine ndasunga malamulo a Atate wanga, ndipo ndikhala mchikondi chake. Izi ndalankhula ndi inu kuti chimwemwe changa chikhale mwa inu, ndi kuti chimwemwe chanu chidzale. Lamulo langa ndili kuti mukondane, muzikondana inu. Lamulo langa ndili kuti mukondane wina ndi mnzake monga ndakonda inu. Verse 13. Palibe munthu ali nacho chikondi choposa ichi, chakuti munthu ataye moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Muli abwenzi anga inu ngati muzichita zimene ndikulamulirani inu. Amen. Tipemphere. Pamawu awa Ambuye kulitsani chikhulupiriro chathu. Pamawu awa konzani mitima yathu ndi kukhwimitsa moyo wathu wauzimu komanso wathupi. Mutumikire tsono ife ndi anzathu onse akutali amene tinawo limodzi pakukumana kwa mmawa uno, mu dzina la Yesu. Amen. Chimene munthu achichitira moyo wake okha akachoka mdziko lapansi amachoka nacho, koma chimene munthu achitira wena chidzakhala muyaya. What you do for yourself, when you go, when you leave this world, it dies. But what you do for other people or for others lives forever. Yohane chapter 15. Yesu alikufuna kuti nthambi ziyambe kudyerera ndi kuzichita empower
ndipo iyeyo ngati mpesa amene ali nkuthekera kwa zinthu ali kufuna kugawa mphamvu yake, kugawa kudzoza kwake, kugawa luso lake, empowerment, kupatsa ena zinthu za moyo ndi za mphamvu. Ali kuwatenga ophunzira wake ndi kuwaphatikiza mu mphamvu yake, na walangiza za mmene ayenera kukhalira, na wadandaulira kuti akhale pafupi kwambiri, na alandirako iwo zochokera kwa iye, na alandirako cha uzimu, momwemonso alandira mkhalidwe wa Mulungu pokhala yolimodzi ndi Yesu. Ndipo mpaka na Yesu ali kuchita chitsimikizo kuti inetu Atate amandikonda, popeza ine Atate amandikonda ndili kukugawiraniko chikondi cha Atate wanga, kuti monga Atate akonda ine, inenso ndikonda inu. Zimene zili ndi ine zifikirenso inu, zabwino zanga zizionekanso mmoyo wanu. Ndi nkhani ziwiri zoyendera limodzi, thupi ndi kuuzimu, opanda kusiyako chimodzi. Ndipo chimene akutsimikiza Ambuye Yesu apa safuna kukhala unique pamuyeso wakuti pasadzapezekenso ofanana naye, sindicho cholinga chake. Paja musaiwale Mulungu mwini adatuma Moses pa Exodus chapter 4, ndipo mukawerenga nkhani yonse yokhudza kutumidwa kwa Moses, pali pena pamene mpaka na Mulungu adamuuza Mose kuti ndili kukutuma kwa Farao iweyo ngati Mulungu. Ntchito amene ukagwira m'malo mwanga. I'm sending you like God to Pharaoh. Chifukwa ndi Mulungu amene amafuna zinthu zake zioneke mwa anthu wena. Popeza chimene uchitira moyo wako chikhala ndiwe privately, ukachoka udzapita nacho ndipo sichidzakhalanso, chidzafa. Ambuye Yesu ali kusiya kwa ophunzira wake zinthu zake ndi kuwachita empower, ndi kuwapatsa khalidwe lake, ndi kuwapatsa kayankhulidwe kake, ndi kuwapumira mzimu wake, ndi kuwachita empower, ndi kuwapatsa mwayi wakuti azifanana naye. Amen. Tili ndi udindo waukulu. Tili ndi udindo waukulu wakukhudza ena, kuthupi ngakhale kuzimu. Tili ndi udindo waukulu wakuti ngati tili nalo khalidwe la mwa Mulungu tiligawire ena. Ndi chifukwa pamakhala mawajo kuti mentorship. Mentorship nkuti tandisirana amene ndimthandize, ndimuchita mentor, ndimthandize atanditsata ameneyi, atatsata khalidwe langa, ndiyende naye pamodzi, ndimkonzekeretse kuchikhalidwe, muona kusintha. Tili nawo anthu amene ali ndi makhalidwe amene mukhoza kuwapatsa ana anu kuti aziwatsata. Tili nawo, siutadonongeka wonse anthu kunja kuno ayi. Tili nawo ma mentors, anthu amene akhoza kunthandiza munthu. Paulo adati muzinditsata ine chifukwa ine ndimatsata Khristu. Ndipo Paulo adali ndi confidence kuti ali nchikhalidwe choti wena akhoza kumtsata napindula chifukwa cha kumtsata Paulo, pakuti iye akhoza kuwathandiza utazioneka bwino. Alipo ena inu mudaoneka bwino chifukwa chotsata anthu amakhalidwe owongoka, ndipo mutatsata adakuthandizani kukhala, ndipo mpaka nakaonekedwe kanu kamafanana ndiwo, ndipo mumafika ponyadira kuti adandithandiza. Aliponso ena amanena amene uja ndi mentee wanga, I mentored that person, chifukwa tili ndi udindo wakukhudza miyoyo ya wanthu. Muka muzinthu zambiri osati muchinthu chimodzi. Kukhudza ena osati ndi chakudya chokha, kukhudza ena ndi magawo ambiri kwambiri. Ndipo Yesu ali kugawirako ophunzira wake. Ndipo verse 13 akuti palibe munthu ali nacho chikondi choposa ichi
chakuti munthu ataye moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Potsiriza pakuwakonda ophunzira wake ndi kuwaona kuti nawonso ndi wanthu adzayime paokha, moyo jomaona kuti uyuso akadayima payekha uyu. Kumapeto kwake Yesu mpaka anadawafera abwenzi ake. Ifeyo ngati tidzanene kuti tayamba kukhwima mu uzimu ndi nthawi imene tidzayambe kuona ufulu wa anthu ena. Amen. Nthawi imene tidzayamba kuyang'anira kuyima paokha kwa anthu ena. Nthawi imene mtima wathu uziwawa tikaona kuti munthu ayima poyipa posenero yimapo, titengapo gawo kuti akhoza kuyima bwanji bwino. Nthawi imene tidzafika pa muyeso omayang'ana how can we groom another person. Koma tetivomere ndikunena zoona kuti ngati amalephera mwamuna kuchita groom mkazi wake weniweni wa mnyumba mwake, failing to groom his own wife, chifukwa pa cha udindo wa mwamuna ndi kukhala bride groom, grooming the wife, changing the status, improving for the better, protecting the wife, providing security, improving the status of the wife, making things better for his wife. That's the responsibility of a husband, grooming a wife. Ngati munthu amalephera kuchita groom mkazi wake weniweni, ndipo chimene amayiwo ali nacho ngati umboni ndiko kumenyedwa, kuchotsedwa mano, kuombetsedwa chipupa, kuyankhulidwa mawu owawa, kutumizidwa kumudzi, kubisiridwa ndalama, kubisiridwa mafoni, kuchitiridwira zibwenzi. Ndiye umboni umene ali nawo. Ngati munthu amalephera kuchita zimenezi, akhoza kuchitira bwanji ena apatali? So mukhoza kuyiona gapu ya udindo umene tili nawo. Takula tsopano, sinkhani yokhayo ngoti uli machimo tiye lapa, uli machimo deire. Ayi, takula tsopano tiyambe kumadziwa zimene wena sangafune kuzikamba, kuyamba kumaganiza kuti ndani wina amene ndikhoza kumthandiza kuti ayime payekha. How can I make others independent and stable? Yesu alikuwapanga ophunzira wake kuti ayambe kuyima paokha, akhale mzinthu. Ndipo Yesu akuti inetu Atate amandikonda. Mawu yonena kuti Atate amandikonda afuna anene kuti pali zambiri zochokera kwa ondikondayo. Kunena kwina amandidyetsa, kunena kwina amandisunga, kunena kwina amandichitira chifundo, amandithandiza, amandifunira zabwino, amanditeteza. Inenso ndisikutetezani, inenso ndisikufunira ndi zabwino. Ndipo nkakuonani ndulakalaka inunso zinthu zanu zitayenda bwino. Mpingo wa Mbuye tili ndi ntchito yoyamba kuyang'ana kuti andakula ndiyambe kuona kuti kodi wena tsogolo lawo lili potani. Amen. Wena tsogolo lawo lili potani. Tikhoza kuwachitira chiyani ena? Tikhoza kuwachitira chiyani ena kuti zinthu zawo ziziyenda bwino? Tikhoza kutani? Ngati wina atadzayerekeza kutenga stepe imene iyi kunena Ambuye mundithandize, ndikhoza kutani ndi ena, Mulungu adzakumverani. Ndipo adzayamba kukuthandizani, ndipo adzayamba kukuchitirani chifundo, ndipo adzayamba kuona kuti akutanini chifukwa cha ena amene muli kuafuna kuti mukhoza kuachitira zinthu. Sundunena ulembalemba maproposal sasaka ndalama kwa anthu ena mdzina lakuti uthandize wena ulufuna kuti upeze zinthu. Ayi, ndikunena mtima weniweni ofuna munthu wina kuti zinthu zake zisende. Ndidanena dzulo ena atu aisho mboni wathu wagona pa kudzipereka kwa anthu ena amene ankafuna kuti nthambi ime payokha. Iwo wadali mpesa wakubanja kwanu, mpesa wakumtundu.
ndipo ankadziwa nthambi za kuntundu, ana achemwali, ana achimwene, ana akhazeni wanga awa, azing'ono wanga, azikulu wanga, ana kubanja lalikulu, ana kubanja laling'ono, agogo athu, adzukulu wawo atsidya ilo. Ndipo mpaka na ena amafika paja pofikira anthu amene abambo awo adali ndi mitala, mpaka na iwo osawerengera sa mitalazo kuti mitala idali ya iwo osati ine, koma chimene ndikudziwa nchoti uku adakabereka nukafika kumenekoko kukhudza miyoyo nthambi. Yesu akuti nthambi sizikhoza kukhala pazokha popanda mpesa, mulumikizike kwa ine. Ndipo nthambi iliyonse yosabala chipatso amayisadza paja. Kulakalaka kwanga nkuti ndikuoneni mukubala zipatso. Ena inu ndinu zipatso za mpesa wakuntundu. Ife tikudyerera nawo lero. Inu mumakhala apa, inu mumayendetsa mpingo uno, inu mumatithandiza ife. Koma alipo wina adagwira ntchito imeneyo kuntundu kwanu kuti inu mukhale munthu. Mukhala pamene mulilipo zimatheka zinthu. Lero ziruthekera ife kuno, koma ameneyo adachoka. Popeza ukachitira wena zinthu zimakhala mpaka na muyaya. Amen. Ndipo dyerera ake suwadziwa kuti ndangati ayi. Amene adzadyerera chipatso cha amene adabzala mwa inu amakhala chigulu. Kusiyana ndi amene kusiyana ndi mimba yako kuti uyidyetse mpaka nuphulika, opanda umboni uliwonse wa munthu wina, ukafa ukachoka zonse zimathera pomwepo. Ndipo Mulungu sadatilamulira ife kumakhala otero ayi. Sadatilamulira ife kumakhala otero ayi. Ndipo Yesu ali kutsindika pa verse 13 kuti onani bwenzi lanu kutaya moyo wake chifukwa cha bwenzi. Ndikuti Yesu afuna nene kuti palibe chimene chingakulephereni inuyo kuchitira wena, chifukwa ngati iye adafika potaya moyo wake chifukwa cha bwenzi. Anthu amene sadabadwe nawo mimba imodzi, anthu amene safanana nawo nkhope, anthu amene blood DNA ndiye ndiyosiyana, koma adataya moyo wake chifukwa cha amenewo. Ndikuti anayika muyeso wotsiriza wakuti palibe chimene munganene inu kuti aunenazi ine sizundikhudza. Munthu aliyense kukadya mmawa alingalireza kuti ndi ndani wina amene ndikhoza kumusiya pabwino, ndi ndani wina amene ndikhoza kumusiya pabwino. Amen. Ngati muli ndi ana amene amalingalira zokhudza abale awo ndinodala inu. Ngati muli ndi ana amene amalingalira zokhudza abale awo ndinodala inu. Ngati muli ndi ana amene sadzudzumuka zokhudza abale awo abanja ilo, amanguti bola ife ndi abambo athu ndi amayi athu tulukudye zinthu zathu ziruyenda, saka mbapo za welfare ya banja ilo yambani kuyankhula ndi wana wanu. Angadzapanda kugwira ntchito ya Mulungu. Popeza ntchito ya Mulungu suyika kola la waubusa pakhosi. Ayi, kola la waubusa pakhosi timakachita kugula kusitolo. Koma kugwira ntchito ya Mulungu ndi kugwira ntchito imene Yesu adayilamulira. Paja adanena ndi Yohane Yesu kumapeto a chapter 21 akuti Petro adanena ndi Petro umandikonda weta ana anga ankhosa, dyetsa nkhosa zanga. Makuti dyetsa nkhosa zanga ndifuna nkudyetseni unene ulaliki basi. Mama ndifuna nkudyetseni unene ulaliki. Anzako alugona ndi njala. It's both. Mdyetseni ndi ulaliki. Ngati muli mchinangwa patulani mbatseni akaphike aje ndikuti mwachita mawu a Mulungu. Amen. Fa pali wene chilichonse kuchionera mu uzimu, chilichonse kuchionera mu uzimu, uzimu wabodza kuti sachita iwo ayi, sikuti onga uzimu ayi. Afuna zioneke zosazionere ngati kuti
ndifuna nkudyetseni. Unena mgonero basi madya pamene takhuta chakudya cha uzimu ndikuti sathera pomwe pa sisi dati. Anthu amadya mgonero kunyumba kulibe ufa ndikuti sisi dati. Ndifake munthu aliyense ali ndi udindo kuti ndichitapo chani. Takula tsopano tetizuzana zoona amene takolola tikatha kupereka masika teni tiyang'anenso za anthu anjala amene sangatibwezere chilichonse. Teni titenge bigiri tikayisiye kwina kumene anthu ake ulemu sadzatipatsa, sadzatenda kuti zikomo. Tisamapatse okhawa amene akhoza kutiyamika na amatipatsa ulemu chifukwa tidawathandiza, koma angakhala mnjira ndi osadziwika amene sadzabweranso kwa ife angakhala kuti kumbuka kumene. Amen. Tsiku lina mwana wa m'bale wanga nthawi ina ankayimba skulu university ina ndi amakhala pakatali. Ma university amasiku ana amakhala wapanga amalenti omachita lenti. Ndiye first born wanga ankakhala mu campus the same university. Ndiye tsiku lina adanena kuti atati kamutengeni. Of course adali watsala pang'ono kumaliza mwana wa m'bale wanga school. Atati tikamutenge adzatsirizire kuno. Ine muganiza bwanji ali ngakhale kuti skulu ije ndiyodula ndiyovuta ndi koma tikamtenga adzatsirizire kuno. Ine ndisadachire chiganizo watenga kale galimoto wapita ukanyamula katundu ukatenga m'bale wakeyo. Ngati m'bale wanu mwana wanu atamaganiza chotere chokhudza azibale wake abanja ilo ndiye kuti ino ndinodala. Tili ndi ana manyumbamo amene amati bola ife zathu zili bwino, bola ife ndi amayi wathu dafanana nkhope, bola ndi abambo athu tuli kudya, mudzathera limodzi. Mudzathera limodzi ndi udya pamaliro olira ndiye kuti mwana wako yekhayo basi ndi mng'ono wake palibenso wina angalire maliro anu. Feno ndinu anthu oyipa. Ikulireni mimba yanu yomwe. Ndi udya anthu amangupenyetsetsa kuti tete tionere zochitika za tsiku la lero. Umaonera zochitika za tsiku limene ali maliro tete tionere zochitika za tsiku la lero pamaliro tete tionere zochitika za tsiku la lero fosu zikuwakhudza zichokera ku anthu amene sadakhudze miyoyo, anthu amene amadzichitira okha zinthu. Tiyeni zimenezi tizuza anthu apabanja pathu ayambe kutuluka mkabokosi kakang'ono ndi kuyamba kupita kutali ndi moyo. Suzufunika kuti sisitengedwa ndi mwini wake popanda kuzigawa. Ndikuwerengerani chija chili kuchitika pa 2 Mafumu chapter 2. Suzufunika sisitengedwa ndi mwini wake. Zuyenera zitsale. Zuyenera zikhale za wanthu. Ndipo pamene tili ndi moyo tiyambiretu kusigawira wena. Ndiye maturity imeneyo. Ndiye kukhwima kumeneko. Ine pena ndimaona ngati Eliya sadala kukhwima kwenikweni. Verse 9, 2 Mafumu chapter 2. Ndipo kunali atawoloka Eliya anati kwa Elisa, tapempha chimene ndikuchitire ndisanachotsedwe kwa iwe. Ndipo Elisa anati, mundipatse magawo awiri a mzimu wanu akhale pa ine. Nati, wapempha chinthu chapatali, koma ukandipenya pamene ndichotsedwa kwa iwe kudzatero nawe. Koma ukapanda kundipenyapo sikudzatero. Ayi. Ndipo kunachitika akali chiyendere ndikukambirana, taonani anaoneka galeta wa moto ndi akavalo a moto na awalekanitsa awiriwa. Eliya nakwera kumwamba ndi kamvulumvulu. Ndipo Elisa anapenya nafuula, Atate wanga, galeta wa Israeli ndi apakavalo wake. Koma analibe kumpenyanso, nagwira zovala zace nazing'amba pakati. Pamenepo anatola chofunda chace cha Eliya chidamtayikiracho nabwerera nayima mphepete mwa Yorodani. Ndipo adatenga chofunda cha Eliya chidamtayikiracho
napanda na madziwo nati, ali kuti Yehova mulungu wa Eliya? Ndipo atapanda madziwo anagawikana kwina ndi kwina naoloka Elisa. Pamenepo anampenya na aneneri okhala ku Yeriko pa ndunji pache, anati, mzimu wa Eliya watera pa Elisa. Ndipo anadza kukomana naye nadziweramitsa pasi pamaso pake. Amen. Ndiye mpaka na kuchita kupempha, mpaka na kuchita kuthamangira, mpaka na kuchita kunena kuti lundilondoleranji nchanu lufuna za utumikizo zoyenera kukhala mu community, zoyenera uzigawiratu sadachoke opanda handover. Elisa afuna atenga anointing azipita nayo ku katundu wa mpingo, apita naye kuti Eliya ali kulephera kuchita empower aneneri otsala, adalibe nthawi ya kuadzoza, adalibe nthawi ya kuwayankhulira zinthu, mpaka na Elisa kudziwa yekha kuti mnondoleni uyu watenga zinthu za utumiki, mpaka na kuoloka Yorodani, mpaka na wena kukumana na Elisa akuchokeratu mphunzitsi wako ali ndiludziwa zimenezo, sindilola mpaka na ku Damasiko Elisa ali pambuyo ali simungatenge zinthu za chalichi, chifukwa izi ndi za utumiki. Zidatani kuti mpaka na mutenge zinthu za utumiki Eliya opanda mahandover, opanda kuzisiya? Where are you going with the anointing for the church? Ndipo mene mpaka na ukampeza. Ndiye kuti Elisa kuti Eliya kuti tsono tulimbe ali ndilimbe. Ulufuna chana ali magawo awiri a mzimu wanu. Pali za utumiki zoti muzisi. Sibuna zisi. Magawo awiri a mzimu wanu. Ifeso ndatumiki, ifeso ndaneneri. Tikudziwa chimene inu mwatenga. Mulungu tu ndakulu kwambiri. Tanthauzo lake sikakang'ono. Amadutsa mwambiri. Mzimu umene akuyendera Eliya ukhoza oneka ngati za uzimu, oneka ngati zinazo zobisala, zina zoti sizinenera kuchitika motero, ayi ngozilola sidayenera utero. Ayi. Palipo pena poponyeka. Palipo pena poponyeka. Tili anthu kunja kuno amene they are too private to the point kuti zinthu zimene adayenera kusira ena ndi kuchita empower ena mpambeni mpaka na amafika po mafa without empowerment. Osapatsa mphamvu wina kumafa, osapatsa mphamvu aliyense. Anthu kumatenga mphamvu munthu atafa, mphamvu zimene adayenera kukhala nazo mwini wake ali moyo, nayamba kumanyadira iye namaona zinthu zake zikuthekanso mwawena. Ndi zimene anachita Ambuye Yesu nonsenu ndilumbwani. Zinthu zake zinkatheka mwawena Yesu ali ndi moyo. Mukumbukira ulendo wina ophunzira Ambuye Yesu anapita kukatulutsa ziwanda mpaka nakuti kumeneko ko Satana ankagwa ngati mphenzi, kufika na Satana kumagwa ngati mphenzi, mpaka nadabwera kudzemuza Yesu ali titabwerako koma iso taona uko sindizwayi, tinaona Satana ali kugwa ngati mphenzi. Mpaka na Yesu monyadira nkumati musangu kondwera kuti Satana anagwa ngati ya mphenzi, mukondwere kuti mayina anu alembedwa m'buku la moyo. Number 1 amafuna anene kuti pakati panupa munapita ndiwo amene mayina awo mulibe m'buku la moyo, amene sadasankha chikhulupiriro ayi, adasankha zoyirayira za utumiki, koma yosadakhulupirire Mulungu ndipo mtima wawo sadaupereke kwa Mulungu, ndipo amanena Yudasi. Koma ngakhale nchoncho Yesu ankafuna zinthu zimene zimatheka ndi iyeyo zitamatheka ndi wanthu iye awona. Ine nkadati ziyambe kutheka ndi wana wathu zimene ife timakwanitsa tikadali ndi moyo. Amen. Kumaziona zuchitika mmachita inuzo, kumaziona zuchitika mmachita inuzo. Begin to empower your family members. Ena ali ndi ana akazi okhoka, empower them.
osati mwana wa mkazi singamsire mphamvu, mwana wa mkazi singamsire izi. Empower them. Nchiri imene mwana wa mkazi sanga chirecho. Nchi. Empower them. Asireni. Inu mdabereka anakazi mmene Mulungu adakonzera umbereka anakazi okhoka wamamuna mulibe. Empower them. Yambani kuona zikumatheka zimene numapanga inu yomukadali ndi moyo. Iwo ayambe kumachita zinthuzo. Ndi mmene Yesu adaliritu. Ankaona zinthu zochitika zimene amachita. Inu mayiwa suja Petro adati kwadini yo mpaka na kumayenda pa nyanja chotere, mpaka na kumayenda mmene muyenderamu tosefe tili mboti, kwadini sindingayendeko pamene pali ulekera. Kulekeranji Petro? Popeza zonse za Atate wanga ndi zanu, monga Atate adandikonda ine, inenso nditani kodi ndikonda inu. Ndi muja Petro adayoka mbwato kuyamba kuyenda nayenso bwino bwino. Kwakhala kumira amene mavuta kumtundu kwawo, matemberero ndi matsoka akwawo, osati zokhudza kumwamba. Zokumwamba ndi zizi zoti Petro ankayenda m'madzi. Basi te Yesu kumtima phe kumaona zimene yamachita zikuchitidwa ndi ena. Na Elisa wachitukakamira yekha kuchitukakamira kuti kodi simudasiye kanthu. Tili ndi anthu amafa ndalama atamangirira mkabudula mkati. Kumangirira anthu makachita mpaka nomati kuti takasusumirana usambitsa maliro komwina okhoza kutibera ndalama kumeneko. Munthu uyu tikumdziwa ankakhala ndi zisisi too private. Munthu wapabanja koma wazisisi kopsa. Kuti nanga zina tidzazidziwa kuti adakabisa kuti. Kulephera tidziwa kuti adakabisa kuti. Kumatenga ngongola osaulula. Kumakachita zinthu osaulula. Kumene adaika mabuku, mabluku, title deed zina osaulula koma munthu ali ndi wana. Ana ndorere makana machechi matuma mwema. Timakana wa machechi matuma mwema. Ifo kwa apatsa ulemu osauze chilungamo, osalalikire isu mangu wayamikira aluola. Alulephera kuti atsate njira yabwino. Pamene nkadata amene ali ndi khutu amve chimene Mzimu anena. Ndipo inunso amene ndinu ang'ono muno pokula kachiteni chilungamo ndi moyo wanu. Empower others. Ndipo onetsetsani kuti zimene zili ndi inu zionekenso mawena. Ndi mmene Elisa aonera kuti enough is enough, pavute pasavute ine sindikusiyana. Chicho sichichitiki. Kubwera tugaleta wa moto tu aliputika lowa pomwe pa moto. Koma zoti tikulolani kuti ati mutenge mphamvu ya utumiki, kudzoza kwa utumiki Yorodani tidzamoloka bwa. Mpaka nadabwera ati galeta wa moto kudzababuka mvulumvulu koma Elisa ali pano sindiuchoka. Na Yesu momwemo mudali galeta wa moto kukalowa momwemo. Koma kavuluvulu atavuta kuopsa Elisa kukalowa momwemo kavuluvulumo mpaka na Eliya adichedwetsa Elisa ukivula chovala kudzaching'amba alite tipatse ufuna uzipita kuti ndi chovala cha utumiki. Nkadapanda kulondola luka akachisiye kuti anthu oyipa amene amafuna utenga zonse. Ndipo tikadzapita kumwamba tidzakumbutsana akuluakulu. Eliya tikakumane naye akafotokoze bwino ankapita nacho kuti chovala cha utumiki. Akafotokoze bwino osangura ngolungama Eliya adali mneneri osamayankhula za aneneri. Don't touch the man of God. Iyai don't touch yoja. Ngara tikamfusa akafotokoze bwino ankapita nacho kuti chovala cha utumiki. Mpaka na Elisa ndakulanda kapita kwa mandatenga. Bible likuti pobwerera Elisa pobwerera onani alikufika pa Yorodani alichidzalire. Elisa kutenga chovala cha utumiki ichi ndikudzachiponya pa madzi akugawika. Maona fuka ndi zinthu zene zizitumikira wanthu, si zinthu zimene aneneri utenga ochoka ayayi. Zinthu zimene zifunike zipitirire umatumikira wanthu. Madzi kugawika kudzawoloka Elisa ana aneneri patsidya kuomba m'manja kudzati yes mzimu wa Eliya watera pa Elisa. Onani tsopano zinthu zili kutheka. Amen. Zidzatheke zinthu ndi wana wanu.
inu mutachoka. Zidzathekebe zinthu ndadzukulu wanu, inu mutachoka. Zidzathekebe zinthu pa ofesi panu, inu mutachoka. Empower people, empower others. Ena azitumikira while you are there. Kaya ndi kudera kandi mu mpingo muno. Kudera kuja na isina chipembedzo cha kudera kungochisiya nkukhatsonga inuyo. Kuchisira ena. Kutenga kwa mwana kako, kutenga kwa amayi awo, oti simudziwa ayi kapena kuti kangosachuka kangotani. Kutenga kwa uyo. Wina alalikira, wina achititsa zopereka, wina apempherera zoperekazo, wina achita kwa zolengeza zakudera, wina aziwerenga kwa ndalama, wina apereka kwa lipoti la zakuti kudera. Mnoke ulipe empowerment. Kumaona zimene umachita, wena alutani kodi? Auchita. Sisi chamaziona muno zija. Sichamaziona muja zija muno asachinikire kama khalapo. Wina kumalengeza zinthu m'malo mwawo. Kukonza za mchalichi bwino. Ndipo wina ndiganiza ngala wangu ngati yeye ndi mtumiki olomkulo mpingo. Alibudi nduli wonse. Koma akayima apa anthu amene amona pa line akhoza mati ndesa ndi wachitatu kwa session gireke wapa mpingopo. Mwina ndi mkulo mpingo chidera chachikulu alibe batch. Allow others. Let them have access to the things of God. Empower people. Empower people. Ndipo mphamvu zawotsogolera zizikamawo anthu amene akuwatsogolerawo. Tili anthu amene achita mabanja yawo chilichonse amachita okha. Ana kongo anenera zoyipa zokha uyu nchitsiru uyu ndi wakuba uyu sunga mtume ngwa ulesi pabe kuti sunulesi udzatha bwanji ndi mankulidwe ngati awawa. Uyu sunga mtume sanga kuchitira zakundeni imepo ndekha ngandibere nthawi iliyonse kuyankhula chotero. Tsono sidzakonzeka bwanji zinthu. Yesu akuti ndili kukutchani abwenzi anga. Musaganize kuti anthu awa adali lolimba amene Yesu akuwapatsa ulamuliro ndi mphamvu zoterewa adali nzofoka zambirimbiri. Adali nzofoka zambirimbiri mapatsa ofokawo kumene ulamuliro ndi mphamvu. Kwakhulupirira ofokawo kumene oti zinamakanika kumene. Ameni. Lero ndilo tsiku labwino. What you do for yourself, when you die, when you live, it dies. But what you do for others, it will live forever. Empower people, help people. Chititsani ena zinthu zawo ziziyenda. Yang'anani ndani wina ayambe kuima payekha inuyo mulipo. Ndipo musayang'ane kuti muli ndi zingati zimene mugwiritse ntchito kuti mugwanitse kutero. Tili anthu amantha kuopsa amene amamba aganiza kuti ali nchani kuti achitire wanthu. Anthu amantha kwa basi. Anthu amene they don't take risks. Ine tsiku lina ndamayi ndawo zamayi tiyeni tiyambe kuchitira kowena nyumba mwathu matuluka chigulu cha wanthu achibale. Anthu amene akhoza kutithokoza, anthu amene tsiku lina adzabwera nkuti mudatithandiza tidagona kwa nyumba mwanu muno, mudatichitira zakuti, mudatilimbitsa sukulu, mudatirani. Tsiku lina amweni tichitire kwa anthu amene sitidzationa, sitidzatikumbuka, sikuti timadziwa. Then we had to select anthu 10 kuti tisayimbitse sukulu. Tidzalipirira sukulu anthu 10 from primary to secondary school level. Oti sitingathe sangabwereso nkunena kuti zikomo ayi. Taking risks for others. Chifukwa zina zimene muli nazo sizano ayi. Sizotanthauza kuti mukhale olemera ayi kapena kuti simungasoyeka anthu pope ali nazo amenewo. Nkoneka lujira ndi mavuto amenewo simungathe kuthandiza yena. Kodi Ambuye Yesu mwezi wake udali wake umene anenera makhala nawo amajasima mwezi wonkumayenda mthupi mwake koma abada upereka pa mtanda chifukwa cha moyo wathu. Amen. Mapereka zomwezo kumene. Hayi ndili mpang'ono zomwezo sepang'onozo yang'anana nawo zino ena. Ndudziwa alipo ena mudatenga malisika amenewo. Kutenga mwana wa masiye mmodzi koma inu mulibe kalikonse. Nkumati mwana iwe tisivutikira limodzi. Ndipo mpaka na lero mulukhala. Mulungu akukuthandizani, Mulungu akukuonani. Osabwerera mbuyo pofuna kuchita chinthu chabwino. Osabwerera mbuyo. Ndipo chilichonse chimene mungathe kuchita tachichitani. Mudzaona Mulungu.
izi ndili kuyankhula chifukwa takula talandira ziphunzitso zambiri. Yafika nthawi tsopano yakuti tikhoza kumachita mosiyana ndi anthu amene amangukuwa. Atero Yakobo akuti ndionetse chikhulupiriro chako yopanda ntchito iliyonse. Kwangukuwa zosadziwika ine ndikuonetsa ntchito zanga zimene zimachokera mchikhulupiriro changa. Mulungu wakoma mtima ndokhulupirika atithandize tonsefe kuti tsopano tikhoza kuyika mzere wabwino pakuyang'anira wena ndi kuphunzitsa wana wathu kuti aziyang'anira wena, ndipo ana anu ayambe akadala ang'onoang'ono kumaganiza zakuyang'anira wena, ndipo ana athu iziwayankhula daily zokhudza mudzachita pachiyani za anthu wena. What is it about the welfare of others? Osanguneno ulime from yani koleja kuti mwana wanga tsamba ntchito tathandiza sakuti kumayankhula nawo, prepare them. What is it that you have about other people? Ayambiratu kumaganiza mudzangodziwa inu kuti mukutumikira popeza Ambuye ali kuchidziwa kuti utumike nchiyani. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.